SECOM selebra akordu ho KMCTL, ho objetivu atu transforma vídeo husi RTTL EP, husi análogu ba dijitál. Serimónia asina akordu ne'e realiza iha tersa-feira, loron 15 fulan Abríl tinan ne'e. Sekretáriu Estadu ba Komunikasaun Sosiál, Expedito Dias Ximenes, informa, intensaun husi akordu ne'e, oinsá mak KMCTL bele transforma materiál vídeo RTTL nian, hahú husi tinan 1999, to'o ohin loron husi análogu ba dijitál. Tanba durante ne'e RTTL EP uza de'it kasete ne'ebé sei análogu hela. Tanba ne'e, nonu governu liuhusi SECOMS servisu hamutuk ho Sentru Audiovizuál Max Stahl Timor-Leste para bele dijitaliza tiha vídeo husi análogu. Akordu entre Sekretaria Estadu Komunikasaun Sosiál ho Sentru Audiovizuál Max Stahl nian, atu oinsá bele transforma materiál vídeo RTTL nian husi analog ba dijitál. Tanba durante tempu naruk RTTL nia kobertura iha 99 uluk kedan, depois 2000, 2001, 2002, sei uza produtus ne'ebé, ou kasete sira ne'ebé ke analog, sei uza fita. Entaun, atu bele sustentabilidade ba produtu sira-ne'e presiza transforma husi analog ba dijitál. Tanba ne'e maka governu, nonu governu konstitusionál, liuhusi Sekretaria Estadu Komunikasaun Sosiál, servisu hamutuk ho Sentru Audiovizuál Max Stahl, sira iha aparellus, ekipamentus ne'ebé sofistikadu, atu bele oinsá transforma produtu sira husi kasetes, materiál sira kasetes ne'e ba iha dijitál. I ba Tatoli, Tatoli iha ona nia produtus ne'ebé dijitál ona. Maibé seidauk forma iha arkivu ne'ebé dijitál, arkivu ne'ebé di'ak i dijitalizasaun ne'ebé di'ak. Tanba ne'e maka iha nota de entendimentu ohin ami asina ne'e, atu fó kompeténsia ba iha Sentru Audiovizuál Max Stahl, depois hamutuk ho RTTL ho Tatoli, atu sira depois halo espésie de kontratu ida entre sira na'in-tolu, atu bele nune'e oinsá, formatu oinsá maka, ou oinsá mak atu hahú, atu halo dijitalizasaun ba RTTL, no arkivu dijitalizasaun ba Tatoli. Entaun ida-ne'e maka substánsia husi ita-nia, ami-nia akordu ida ohin. Akordu ne'e ba tinan hira? Agora kan ba tinan ida. Depois tinan ida, prosesu ne'e la'o, karik nafatin tinan oin bele nafatin kontinua, ne'e ka? Maibé ida-ne'e akordu bolu dehan katak nota de entendimentu ou MOU, ne'e jerál, i depois RTTL ho Tatoli sei halo fali hanesan espesiál nian kontratu ho Sentru Audiovizuál Max Stahl. Ne'ebé ida-ne'e maka substánsia loos. Tantu ita hotu hatene, oinsá Sentru Audiovizuál Max Stahl nian, ne'ebé iha duni sira-nia perfíl ho ekipamentus ne'ebé di'ak, i tanba ne'e maka ita hotu hatene, mundu rekoñese, Estadu Timor-Leste rekoñese hanesan sentru audiovizuál ne'ebé prezerva produtus istórikus, koberturas istórikas ne'ebé ke RTTL durante ne'e halo, no mós média tomak ne'ebé halo. I agora ami sei halo, governu sei halo de'it lai ba média estatál, RTTL ho Tatoli. I iha tempu oin ita sei halo mós ba média hotu-hotu. Osan tuir alokasaun husi Orsamentu Jerál do Estadu iha 150 mil. Maibé iha osan ne'e, depois iha ne'e mak ohin ha'u dehan, i depois entre kontratu na'in-rua entre RTTL ho Tatoli sira sei haree took oinsá alokasaun ba iha interese sira ne'ebé sira na'in-rua atu halo ne'e. osan alokasaun mak ida-ne'e, maibé depois bele menus ou bele liu. Tantu depende ba iha oinsá. Maibé alokasaun ne'ebé iha Orsamentu Jerál Estadu ne'e 150 mil, maibé alokasaun ba ida-ne'e karik to'o de'it 120 mil. La'ós de'it RTTL EP, maibé mós produtu husi ajénsia Tatoli nian. Maske Tatoli rasik iha ona ninia produtu dijitál, maibé seidauk forma iha artigu dijitál. Entaun, iha nota entendimentu ida-ne'e fó kompeténsia ba KMSTL servisu hamutuk ho média estatál rua ne'e para bele hahú daudaun servisu. Entretantu, totál orsamentu ne'ebé aloka ba programa ne'e dolar amerikanu 150.000. Enkuantu Diretór Ezekutivu KMSTL, Eulizítio Pinto, reforsa, liuhusi asina akordu ida-ne'e, SECOMS fó kompeténsia ba KMSTL servisu hamutuk ho média RTTL EP, oinsá mak identifika materiál vídeo sira ne'ebé atu halo dijitalizasaun. Nune'e mós ho Tatoli IP, oinsá mak prezerva sira-nia matéria ne'ebé dijitaliza ona iha file. Sei halo jestaun metadata para bele sai matéria ka siénsia ba estudante sira bele asesu. Akordu ida-ne'e, ita sei kontinua, hodi bele servisu hamutuk ho RTTL EP, atu bele identifika matéria sira hotu para komesa halo dijitalizasaun. Iha dijitalizasaun ne'e la'ós ita arkiva de'it. Maibé ita sei fornese plataforma ida hodi bele asesu. Asesu ida-ne'e ba liu ba iha RTTL, hodi bele asesu sira-nia matéria. Ida seluk mós, ita mós servisu hamutuk ho Tatoli, ajénsia Tatoli. Mós prezerva sira-nia matéria ida ne'ebé sira dijitaliza tiha, sira iha file. Ida-ne'e ita sei halo jestaun metadata. Servisu ida ne'ebé mak ita presiza atu halo. Tanba matéria sira-ne'e, hanesan ko'alia tiha ona katak matéria sira-ne'e la'ós matéria notísia. Sai mós hanesan matéria siénsia ba eskola, ba estudante sira, ba profesór bele asesu. Entaun, ita presiza halo nia jestaun metadata nian para ema bainhira presiza informasaun sira-ne'e karik, sira bele hetan lalais husi jestaun metadata. Servisu hanesan ida-ne'e, servisu ida ne'ebé la'ós tempu kurtu, maibé ida-ne'e mak tempu ne'ebé naruk. Ita presiza identifika, investiga didi'ak informasaun sira-ne'e hotu. Atu ema sira ne'ebé maka jerasaun ka ba estudante sira mós labele, bolu dehan be, labele hetan informasaun ne'ebé sala. Misinformation, ba sira labele mosu. Entaun ita hakarak koordena didi'ak hamutuk ho jornalista sira hotu, ba sira ne'ebé maka iha servisu ona iha RTTL EP, no mós iha Tatoli, atu bele fó informasaun ho dadus sira hotu ne'ebé sira iha, atu ita bele tau mós iha plataforma ne'e, para ema bele asesu karik, hetan informasaun ne'ebé maka sira. Ne'ebé inisiativa ida-ne'e maka Sua Exelénsia iha, hanoin ida-ne'e presiza kongratula, tanba hanoin hetan ser importante ba iha ita-nia, ba ita-nia nasaun ida-ne'e, no mós ba mundu hotu. No KMSTL sei koordena ho jornalista sira hotu, liuliu sira ne'ebé uluk servisu iha média rua ne'e, atu foti ka fó dadus ne'ebé sira iha, hodi tau iha plataforma dijitál atu públiku bele asesu. Reportajen Beatriz Belo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.